Суйлав пирки сӑмах пуҫларӑмӑр пулсан, авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн тата Россия Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗсене палӑртмалли кун пулнине те аса илтерем. Ку енпе пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин малтанхи сасӑлавне хутшӑнма кандидатсене регистрацилеме пуҫларӗҫ. Ҫак кунсенче вара Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Алла Салаева тата Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов кирлӗ хутсене вырӑна ҫитерчӗҫ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти малтанхи сасӑлавӗ кӑҫал ытти ҫултинчен уйрӑлса тӑрать. Вӑл уҫӑ майпа иртет. Унта парти пайташӗ е ҫук, кирек кам та хутшӑнма пултарать. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей хӑйсен йышӗнче малтанхи сасӑлав ирттерекен пӗртен-пӗр парти. Унта хутшӑнас текенсенчен ака уйӑхӗн 29-мӗшӗччен кирлӗ хутсене йышӑнаҫҫӗ. Партин суйлавне ҫу уйӑхӗн 24-30-мӗшӗсенче ирттерме палӑртнӑ. Вӑл хальхинче патшалӑх пулӑшӑвӗ портал урлӑ пулӗ. Килтен тухмасӑрах килӗшекен кандидатшӑн паллӑ лартма пулать. Унта чи нумай сасӑ пухакан вара авӑн уйӑхӗнчи тӗп суйлава хутшӑнать.